हे गाइस, तो ये है अपना चबरा। हम इस पे देखिए कैसे मछली निकालते हैं। इसमें कोई कांटा लगाया नहीं गया है। Do you see the road? Do you hear its call? Do you want a bite of it? Just getting me above now. Just getting me above now. देखिए गाइस, हम इतनी सारी मछली पकड़े हैं अभी बिना काटे। See the sun goes down, driving lights in hearts, counting trees around. This is our